Паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы телеоператорӕй Туаты Давид кусы азӕй фылдӕр ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр нымад цӕуы ацы фадыджы хуыздӕртӕй иуыл. Фӕлӕ Давидӕн ацы курдиат иунӕг нӕу. Ӕвзонг лӕппу уыцы иу рӕстӕджы архайы цалдӕр фадыджы. У спортсмен, фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ. Давидыл цӕуы ӕрмӕстдӕр 11 азы, фӕлӕ йе взонг кармӕ нӕ кӕсгӕ уымӕн ис бирӕ ӕнтыстытӕ. Давид каст фӕцис Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъола. Скъоладзау ма куы уыд, уӕд фӕцайдагъ поэзийыл. Ацы хъуыддаджы йӕ фарсмӕ балӕууыдысты йӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йын ахъаз фесты йӕ курдиат райтынг кӕнынмӕ. Фыссын райдыдтон 16 азӕй, разӕнгардтон ӕз кодтой мӕ ахуыргӕнджытӕ. Ахуыр кодтон ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы, кӕдон мын гыццылӕй фӕстӕмӕ бауарзын кодтой литературӕ. Ӕмӕ мӕ уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын мӕ ирон ӕмӕ уырыссаг литературӕйы ахуыргӕнджытӕн Свиткова Диана Валерьевна ӕмӕ Дыгъуызты Зарина Гурамовнӕйӕн. Уыдоны фӕрцы райдыдтон фыссын. Мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ ныффыстон Александр Сергеевич Пушкины тыххӕй. Мӕ уарзондӕр поэт кӕй уый равдыстон ӕмдзӕвгӕйы уӕлтӕ, уый тыххӕй мӕ аивады рӕстӕджы скъолайы тынг зонгӕ кодтам Пушкины сфӕлдыстадимӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕ айста. Ӕвӕццӕгӕн ӕмдзӕвгӕ куы фыстон, уӕд мын тынг ӕнцонтӕй рацыди йӕ ныффыссын. Ме мдзӕвгӕты темӕтӕ сты алыхуызон, зӕгъы Давид. Ӕз фыссын, цы мӕ разӕнгард кӕны, мӕ зӕрдӕйы цы тыхсын кӕны, уый тыххӕй. Темӕ мӕ удӕн ӕввахс куы вӕййы, уӕд ныхӕстӕ сӕхӕдӕг лидзынц сисы бынӕй. Раст зӕгъгӕ, уый та у диссаджы ӕнкъарӕн. Дардимӕ азал дӕр фӕфыссын байдайын. Исты сӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, кӕнӕ исты история бафарстон, уӕд мӕ бон у сбадын мӕ стихолты ныффыссын, кӕнӕ мӕ сӕры исты хъуыды фӕзындис, мӕ уӕддӕр ӕрбадтӕн мӕ райдайдзӕн фыссын. Афтӕ куы сисӕм, уӕд мӕ фылдӕр куыстытӕ иуылдӕр афтӕ фыст сты. Тынг ӕхсызгон мын вӕййы байдауы, мӕ фарсмӕ кӕй балӕууын байдайынц мӕ бинонтӕ дӕр, ме мбӕлттӕ дӕр, мӕ ахуыргӕнджытӕ, уынаффӕтӕ дӕр мын кӕй раттынц, уый дӕр. Шиновайӕн байдауы фехъусын ныфсы ныхӕстӕ, уый тыххӕй мӕ уый дарддӕр дӕр дӕтты стимул. Давид у Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы ӕмӕ юридикон факультетты студент. Ацы дӕсныйӕдтӕ равзаргӕ уый активонӕй иртасы дуне, уыцы нымӕцы ирон адӕмы геноциды трагикон цаутӕ. Ацы темӕ зыны йӕ куысты, уымӕн ӕмӕ Давиды фыды адавтой ӕмӕ йын хъизӕмар кодтой гуырдзиаг экстремисттӕ нӕвӕцӕм азты. Бантыст ралидзын, фӕлӕ йе нӕниздзинад фӕцудыдта. Давид ын йӕ хъысмӕт йӕ зӕрдӕмӕ тынг ӕввахс райста. Иу уысм дӕр дзы рох никуы уыд йӕ хъайтар фыды дӕнцӕг. Кӕд нӕ азӕм азты нӕма гуырнӕдтӕн ӕддӕр хабӕрттӕ хъуыстон хистӕр фӕлтӕрӕй скъолайы. Мӕхӕдӕг дӕр куыстон чингуытӕ, кӕдоны мидӕг бӕстон фыст уыдысты уыцы рӕстӕджытӕ. Уыцы рӕстӕджы мӕ фыд дӕр Гуырдзыстоны ахст уыдис, ӕмӕ ирон адӕмӕн гуырдзиӕгтӕ сӕ фыдмитӕ кодтой, уыдон тынг хорз зонын. Ирон ӕвзагыл мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ у мӕ фыды тыххӕй, ахст кӕй уыди Гуырдзыстоны, еуӕды рӕстӕджыты тыххӕй. Фӕстаг изӕр сбон кодтон мӕ хъӕуы, йӕ дыккаг райсом ахст ӕрцыд мӕ уд, хӕрын мӕ нуазын ныр мӕнмӕ нӕ цӕуы, ӕрмӕст ын ӕзнаджы мидбылхудт. Мӕхи Ирыстон ӕзнауӕй кодтон, тыхми куы кодтой, уӕд быхстон фыднад, сӕ чъизи къухӕй хӕринаг нӕ хъӕуы, зыдтон мӕ адӕм кӕнынц мӕнӕн кад. Бӕргӕ мӕ мӕгуыр мад фӕкуыдта, кӕми йӕ лӕппу агуырдта жуапп, лӕгмары ном Гуырдзыстон мын куы вӕрдта, куывта Хуыцаумӕ ӕмӕ кодта кад. 40 мӕйы фӕстӕ фӕзындтӕн, ӕфхӕрд, ӕнӕдосты мӕ над. Мӕ мадырмаг бӕргӕ ныттыхстӕн, фӕнды зӕгъын ма ныр дӕр мад. Ныр ныррынчын дӕн, ныззӕронд, рымысын кӕугӕйӕ алцыппӕт. Ӕсымзӕвгӕ, ахӕм ном ӕвӕрын, рисаг лӕппу басаста мӕлӕт. Давид ис йӕ сфӕлдыстадон фӕндаджы райдианы. Йе мдзӕвгӕтӕ ацӕуынц карз аргълӕвӕрд ацы фадыджы специалистты ӕрдыгӕй. Уыдон ын дӕттынц ахадгӕ уынаффӕтӕ ӕмӕ рекомендацитӕ, ӕххуыс ын кӕнынц йӕ арӕхстдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сомбон мӕм ницахӕм фӕнд, цӕмӕй мӕхи чиныг дӕр кӕна, мӕхи сборник дӕр рауадзон, фӕлӕ уый размӕ нӕма хъӕуы кусын мӕ кусын. Цы хъуыддаджы мидӕг мӕ фӕкӕсын байдауа мӕ университеты ахуыргӕнӕг Алла Петровна, мӕ йын стыр бузныг, дарддӕр дӕр ӕм хъусджынӕн, цы мын дзура, уый аратджынӕн, цӕмӕй мӕ къухы ацы фӕнд сомбон бафта. Давиды ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд нымад гыццыл у, фӕлӕ ууыл ӕрлӕууын йӕ зӕрды нӕй. Бон уый кӕны телеоператоры куыст, сӕрибар рӕстӕг та йӕ хъуыдытӕ хӕссы гӕххӕтмӕ. Адӕймаг хъуамӕ цымыдис кӕна цы куыст кӕна, уый, ӕмӕ уӕд рӕстӕг дӕр ссардзӕни, ӕнтыстгӕ дӕр ын бирӕ бакӕндзӕнис. Ӕз дӕр дӕн афтӕ цымыдис мӕ кӕны мыхуыр дӕр, мӕ куыст дӕр, дыууӕ дӕр сты нахуыр, интересный. Ӕмӕ цӕм куыд мӕ бон у, афтӕ мӕ хъус дарын дыууӕрдӕм дӕр. Фидӕны Давид бӕллы йӕхи чиныг рауадзынмӕ, кӕцымӕ хаст ӕрцӕудзысты йӕ фыдӕбон ӕмӕ поэзимӕ уарзондзинадӕй разӕнгард уацмыстӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Ирина Гогинева, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон».